Na, pob kws ces ua yeeb ntxhua zom zaws li no na. Pob kws ces ib ob hnub tom ntej no xwb ces ntshe zoo ntais na. Fab los fab ho pob kws los kuj zoo tsawv thiab. Tab sis mas no rau tim kev tsheb mas deb kawg thiab na, yog ev no rau tid mas ntuj los nag mas rau khau raj xwb na, mus ko taw mas ntshai los ntshai hiab thiab kev los kev nplua kev phem thiab mas laj mus txog kawg li na. Qhov no rau tid mas mus li ntawm, yog thaum tuaj mas tuaj li 40 nas this ntawd ntag, tab sis rov qab mus mas mus li 1 xuab moos na mas thiaj nto puag tim kev tsheb na. Pob kws ces twb yeeb ntxhua zom zaws lawm. Pob kws zoo kawg li. Tsis ntev ces twb ntais pob kws na, tsis ntev ces pob kws twb ho yuav dua thiab os ib tsoom phooj ywg. Twb nthua ob tom nkaus na cov pob kws no na, tseem fab npaum li no diam na. Siab tshaj taub hau puag saud li na, pob kws. Ib tug ob lub pob, ib tug ob lub pob. Tej tug mas tseem peb lub pob lawm thiab na. Pob kws muaj pob kawg thiab pob kws zoo kawg li. Thaum ev mas ev nce toj no pem mas ntshe xyov yuav so tsawg lwm thiaj mus txog puag tim kev tsheb na. Na, pob kws mas mos nyoos xwb na. Thaum peb tuaj nthua mas pob kws yeej tsis mos li, pob kws daj ntseg li, tshav ntuj kub kub tas zog ces peb nthua ces pob kws ces daj li xwb, yeej nthua tsis nquag li rau qhov nws yeej tsis mos li, cov pob kws liab ploog xwb. Tab sis ob peb hnub no ntuj los nag rau mas mos nyoos npaum nkaus rau roj rau ntsev li na. Kuj mos kawg li thiab na. Pob kws ces siab tshaj taub hau puag saum no. Xav tias xyov nws puas txawj siab li no na. Hnub ntawd na peb tuaj nthua ob zaug mas pob kws puav leej liab ploog xwb. Xav tias xyov nws puas yuav mos tau li no tab sis cas ntuj los nag nws ho txawj mos tas kev li na. Pob kws mas tsaus nti xwb na. Tsaus nti, yog yus tuaj ib leeg xwb mas tej hnub ntuj tsis tshua tshav thiab mas ntshe yus twb tsis tau luag nkag hauv cov hav xub pob kws no li na. Tab sis hnub no tshav ntuj kawg, tshav ntuj tam sim no ib nyuag ntxhoo zog, dib los zoo tas kev li thiab na. Dib los mos nyoos thiab xwb na. Dib ces twb pib txi zom zaws na. Tsis ntev xwb ces twb yuav laib tuaj ev dib na. Thaj dib no mas peb nthua ob zaug nkaus thiaj mam li mos li no na. Thaum xub thawj no qhov tuaj nthua thawj zaug mas tib cov dib mas caws nplooj khi khi ho daj ntseg li ntawm moo av thiab xwb. Peb xav tias xyov puas yuav tau noj li no na, tab sis mas tam sim no mas mos tiag tiag. Mab dib mas ua ntsuag nkov ho tsaj phov xwb na. Dib twb pib txi zom zaws na. Pib txi zom zaws twb de tau ib pheej kawm ntau twb yuav laug ob pheej kawm lawm na. Ib yam this tom ntej no thiab ces tuaj mus de dib na, de los noj xwb ces yeej nyaj yuav txaus noj thiab na. Mab dib mos tiag tiag, mos nyoos xwb tsis tau luag cev taw rau hauv cov mab dib no li na. Thaum ntawd ib tsob tsis pom ib tsob qab xwb, xav tias xyov nws puas ntos tau no cas nws zoo kiag. Ntuj los nag nws mos nyoos tuaj lawm ces tam sim no ces nws xam maj mab dib mas tsaj phov tuaj na, tsis tau luag cev taw qhov twg li na. Cov pob kws no los yog cov pob kws xya pob, cov pob kws dub na. Xav tias thaum ntawd twb tsis mos li ntshe tam sim no ntshe xyov nws puas txhawv tau no, tam sim no zoo mos nyoos tuaj li na. tuaj los nag kiag ces txhua tsav txhua yam ces pauv hlo li na. Tab sis xiam qhov txoj kev deb zog xwb na. Yog txoj deb deb mas dib zoo nkauj li no mas yus txiv tau zoo nkauj mas ntshe yus yuav tuaj ev tsheej kawg nquag plias xwb, tab sis deb dhau. Ntshe ev ev mus ib pliag ev mus thau ob peb lub, ev thau ob peb lub. Qhov hnyav hnyav ntawd ntshe txog tim kev tsheb xyov tshuav puas ntau kaum lub lawm. Cov dib tab tom pib txi zoo nkauj tiag tiag li na. Ob lub no dib caws xwb, dib caws tsis tshua zoo nkauj, tab sis mas lam muab thaij. Ob lub no yog ob lub dib phem dab tuag tshaj plaws tab sis cas txi ua ke ntawm no thiab. Ho ob lub no mas zoo nkauj kawg li na. Cov txi zoo nkauj li no yog cov ntau xwb os. Cov zoo nkauj li no ces yus de nquag plias xwb na, twb cov mos mos li no na, de kiag no na. Dab dib mos tiag tiag. De kiag tau npaum no na. Ib pliag ces yuav de kom tau ob kawm mam li ev los mus na, tab sis tsis muaj kawm li. Tam sim no ces peb tsis muaj kawm li, ev hnab nkaus xwb ces kuv yuav tsis thaij thaum ev kawm ntawd na, rau qhov tsis muaj kawm ev ces ev hauv hnab xwb ces ev tau tsis zoo nkauj. Muab de coj los tso rau ntawm daim nplooj no ces ntim hauv hnab ces ev los mus tsev xwb na. Ev qhov no txog tim kev tsheb mas ntshe yuav so ob peb lwm na. Cov dib no mas hnyav mus nkaus pob zeb thiab. Tsis muaj los, hais tias tsis muaj muaj los ev ev ib pliag sab lawm mas twb tsis xav ev tag nrho li na.